Edrych nôl ac edrych mlaen i ni mynd i wneud yn y Clwb Llyfrau. Nawr yn cwmni Bethan Mair. Bethan, neis dy weld i. Helo, shwmai? Edrych nôl i ddechrau at y Bedwen Lyfrau. Ie. Penwythnos diwetha. Ie, Aberystwyth. Yn Aberystwyth, yn y ganolfan Celfyddyde. Fel un llenor mwyaf, be'n union ddi Fedwen Lyfrau ddechrau hynny lle ni sy'n ymwybodol hwnnw fo? Mae'r Fedwen wedi bod yn rhedeg nawr am ryw 40 o flynyddoedd. Gwyl sy'n cael ei threfnu gan Gwlwm Cyhoeddwyr Cymru yw e. A mae'r Gwlwm Cyhoeddwyr yn gymdeithas neu'n gwlwm o cyhoeddwyr sy'n cyhoeddi llyfrau Cymraeg. Felly mae ydych chi Lolfa, Gomer, Carreg Gwalch, Roeli, Cyhoeddiadur Gair, mae yna lot ohonyn nhw sy'n aelodau. Ac unwaith y flwyddyn, maen nhw'n cynnal yr wyl yma ar gyfer pawb. Ar gyfer hyrwyddo llyfrau, lansio llyfrau newydd, sesiynau trafod, gweithgareddau blant, lot o bethau fel yna. A mae'n teithio o gwmpas y wlad, fel arfer mae'n digwydd ym mis Mai, renw Fedwen Fai, chymod, i chi meddwl amdani fel dathliad ym mis Mai. A Leni, dath i Aberystwyth, ac oedd hi'n llwyddiannus. Ac eleni hefyd, ges ti ddewis llyfr y Fedwen. A mae tro cyntaf maen nhw wedi gwneud hyn, oherwydd fi'n credu i ryw raddau, achos bod na ansicrwydd yn parhau ynglyn â beth fydd yn digwydd i gystadleuaeth llyfr y flwyddyn. Ac oedd y cyhoeddwyr yn teimlo bod honno'n gystadleuaeth mor bwysig, achos mae cyfleoedd i drafod llyfrau yn gyffredinol, yn gymharol bryn. Mae'r cyhoeddwyr i gyd yn gwerthfawrogi pethau mae Pnawn Da yn enwedig a heno yn gwneud, ond i gael sgwrs genedlaethol am lyfrau, mae rhaid i chi gael rhyw fath o faner i gael chwifio. Ac felly o'n i'n gobeithio trwy fod gofyn i fi ddewis llyfr y Fedwen, sy'n hollol fan pwyol, dim ond yn newis i o'r peth nes i fwynhau orau o blith llyfrau llynedd. Ac wyt ti wedi agolygu'r nofel yma? O'n i wedi bod mewn mynd gyda chi yn ei chanmol i'r cymylau, felly falle bod i ddim yn gymaint â hynny o surprise mod i wedi dewis i, ond dwi'n hollol sicr mai i fi hon oedd llyfr llynedd. Pam yn gyflym? Mae jyst yn nofel ysgubol. Mae'n nofel sydd wedi cael ei gosod yn y 4 ganrif ar 15, nofel gyntaf Ruth Richards sydd yn angredadwy, achos mae Ruth Richards mor llwyr a gafel yn ei hydnoddau hi fel awdur. Mae'n nofel fodern, oherwydd mae'n ymdrin â phroblemau sydd yn dal yn gyfoes heddi. Beth i chi'n neud os ych chi'n ferch dlawd heb ddim cyfleoedd i fynegu eich creadigrwydd a'ch tawn, yn enwedig merched deallus. A dyna yw Elin, y prif gymered yn y nofel yma. A beth sy'n digwydd iddi hi yw e? Wel, llongyfarchiadau iddi hi ar hynny. Perthnasol i heddi. Reit, nawr. Dedych yn ôl. Do, edrych mlaen. Gobla tir anog. Wel, ie. Am unwaith, dwi wedi cael ymgolli mewn llyfrau plant. Dwi'n cael neud hynny'n aml iawn. Ti'n un o'r beirniad? Dwi yn un o'r beirniad tir anog. A mae 3 blynedd, sef llynedd Leni flwyddyn nesaf. Ac mae llyfrau llynedd yn cael ei beirniadu nawr, a bydd yr enillydd yn y categori cynradd ac uwchradd, sef y llyfrau gorau gwreiddiol i blant yn Gymraeg, dyna beth yw Gobr Tir Nanog. Bydd yr enillwyr yn cael ei cyhoeddi ddydd Iau nesaf, wythnos i fori, yn y Steddfod yr Urdd. Reit. Fyw o'r llwyfan. Mae yna 5 fan hyn, lle ti fynd yn gyflym iawn drwyddyn nhw? Oes. ABF Byd Natur, gan Luned Aron, llyfr hyfryd iawn i blant lleia, lluniau da, geirfa syml iawn. Dim ond Trad Brain gan Annie Llun, y bardd plant, casgliad o'i cherddi hi gyda darluniau hyfryd fel Rhian Le Blond. A'r yn ystod y seremoni hefyd, bydd Annie Llun yn trosglwyddo i choron bardd plant i'r bardd plant nesaf. Felly mae hwnna hefyd yn rhan o'r seremoni. 10 chwedlau o Gymru gan Meinir Edwards. Os ych chi eisiau llyfr i gadw yn ymyl y gwely, i gael darllen stori blant yn y nos, hwnna yw e. A 2 nofel wedyn, gan Myrddin ap Dafydd a Manon Steffan Ross, 2 awdur profiadol, da iawn. Byswn i'n argymell i unrhyw un, sy'n os ych chi'n blentyn neu'n arddegyn, neu beth bynnag i ddarllen, mae'r 2 ohonyn yn nofelau durdynol a gwych iawn. Felly, chi'n modd, pidwch yn meddwl o llyfrau plant yw'r reina, maen nhw'n mond i blant. I rwy'n dweud, sy'n ma safon llyfrau plant, ydy'r safon mor dda ag erioed gwella? Mae'r safon yn eithriadol o uchel. Oedd y dewis falle o blith y llyfrau gwreiddiol, achos dyna sydd yn gymwys ar gyfer ennill Gobr Tir Nanog, llyfrau gwreiddiol, nid addasiadau, nid pethau sydd wedi cael eu cyfieithu. Oedd y dewis yn bir gyfyng, oedd na ddim llawer iawn o bethau ddewis i'w plith nhw, oherwydd bod na gymaint o gyfoeth o bethau'n cael ei haddasu. A cael ei haddasu yn wych, hefyd cofiwch, maen nhw'n werthfawr iawn. Mae hwnna'n sgil ydi. A chi'n gwybod, gyda lot o'r teuluoedd falle
fel clywon ni Tegwen yn sôn nawr am deuluoedd di-Gymraeg sydd yn alau blant i ysgolion Cymraeg. Mae addasiadau yn werthfawr iawn ymysg y bobl hynny, achos maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n rhoi i'w plant. Maen nhw'n nabod enw David Walliams neu Harry Potter neu Enid Blyton y pethau yma i gyd. A maen nhw'n gwybod, wel, os ro fi hwn i fy mhlentyn yn Gymraeg, byddai'n gwybod beth yw e. Ac wedyn, wrth gwrs, beth i chi'n gobeithio yw unwaith y bydd y rhieni na wedi cyfarwyddo gyda'i plant nhw'n darllen y pethau yma, bydden nhw'n croesi'r bont ac yn cofleidio'r llyfrau gwreiddiol gwych mewn ogystal. Ni gweld pwy sydd wedi ennill. I ni'n cyfarfod ar awduron i gyd ar heno, yn ystod yr wythnos. Gwych. Felly dydd Iau nesa, wythnos i heddi. Wythnos i fori. Wythnos i fori. Di mercher i fi heddi, Sian. Mae'n gres yn mynd i menni. Y cyntaf o fe hefyn fydd hi. Cyntaf o fe hefyn. Felly mae'r sesiwn yn y pnawn yn seddfod ar lwyfan y pafiliwn. Ffantastig. Diolch i ti Bethan. Diolch yn fawr. Croeso.